ibintu bitatu Uwiteka yambariye ngiye kubabwira byihutirwa biri Urgence Express. Imana yarambwiye ngo Bobi Wine niwe perezida, mbitangaza asigaye amasaha make. Nubu muravuga ko navangiwe ariko ntacyo nkomeje kuvangirwa. Hari ubuhanuzi nari narahanuye mbabwira mu kwa karindwi kwashije ko perezida w'Ubugande atari Museveni. Buno harandi makuru namenye yihutirwa kandi ingingo ya kabiri ngiye kuba aho umucyo. Perezida wa Kongo na Sultani Makenga. Sultani Makenga akura hehe ibihera cyangwa se amafaranga menshi cyane ashobora gutsinda aya Kongo. Mama 23 ivutse vuba, ni umutwe utaragaragaye cyane nguvuge ngo wari wariteguye imyaka n'imyaka, ariko se Kongo yahaye amafaranga Sadek kayase Uburundi bukabigira Uburundi ikibazo bukakigira icyabo. Mama 20 gatsinda abantu bangana uko mu mafaranga, muri diplomasi n'ahandi hatandukanye. Ayo mafaranga yakura he ku buryo Kongo nk'igihugu kimaze imyaka 60 giheraniye ubwigenge ku bwa Rumumba cyegeranya kugeza ubu inyeshyamba zidafite pfo na ruguru zitsinda Kongo? Turabaha umucyo kw'icyo kintu cyaho ubushobozi n'amafaranga bituruka. Koko ni ngombwa ko kuri guca mu ziko ntigushye. Ese ni Kigali nigitanga ayo mafaranga? Ayo mafaranga vi Kigali? Iyo ni ingingo ya kabiri. Ingingo ya gatatu tugiye kuyaga ko kandi Imana iguha umugisha n'imbabazi TV gatatu geni General Martin Prophète. Abarundi bampaye ibyifuzo ko abana babo bazimiriye muri Kongo, mumbwira ngo usengera abana bacu baheze muri Kongo. Ngewe nabuze umusore, ngewe nabuze umukobwa, ngewe nabuze umupapa, ngewe umugabo yarantaye nyine yaragiye muri Kongo. Ndabaza leta nta nyishimpa, ndatelefona ntibipasa. Donc abagera mu gihumbi bazimiriye muri Kongo, ibyifuzo bimwe bingeraho by'abifuza ko bazongera kubonana n'imiryango yabo yari yaragiye ku rugamba. Hari igihumbi cyazimiye, hari 900 bakomeretse, hari abandi bakiriyo bazerera mu mashyamba ya Kongo. Namwe turabahinyushye. Leta y'u Burundi ngo yatanze umunota umwe w'abantu bagomba kunamira abaguye ku butaka bwa Kongo. Noneho abene gihugu bo rero nibahabwa umwanya wo kugandara no kuririra babo, nta namakuru bafite ko ari bazima cyangwa bapfuye. Icyo nacyo turakigarukaho. Ikindi nacyo n'umuvumo Amerika iri gukurura gutangiza intambara muri Venezuela, iyo muri Ukraine itararangira, Palestine na Israel itararangira, none muri Cuba hari yindi, muri Iran batangije indi, muri Kongo na Nord Kivu na Sud Kivu bafite yindi, muri Nigeria bafite yindi. Izi ntambara zose nk'umuntu w'umuhanga w'umuhinga, ijambo kurindi mwijwi ritoya mu kanya gato dufashe bivuze iki, bisobanuye iki nk'abantu binararibonye? Tugiye kuyaga rero tubaho umucyo wabyo. Nizo ngingo ngira ngo tugiye kuba tugira ko tuva imuzi ni muzingo. Look at the impunity. Look at the injustice. This is Uganda police doing this. But we shall never give up. We shall never give up. We shall be free in our country. You can do all that, but it will come to an end. All this will Hamase Bobi Wine ni muntu ki muri Uganda, agaragara nk'umukene ariko n'umugwiza atunga kabuhariwe. Yinjiye buke buke ariko ubu yagezemo imbere, yagezemo ahaga cyangwa harindimuka abantu bategereje ko ibiza gukurikira isaha ku isaha. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana.
rero mbwire abanyafurika ngo urugendo rw'Imana muri Afurika rurabandanyije kandi rurakomeje, kandi itsinzi y'Imana ijya imbere kugira ngo uyu mugabane nawo Imana iwubohore cyangwa iwuziture cyane rwose. Reka rero ntatebye ntarandiriye twinjire mu idonido mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, kandi asabone cyangwa subscribe. Ubu ni uguca urubanza turaramye tureba hejuru. Hagati ya perezida wa Uganda Yoweri Museveni na Kyagulanyi Bobi Wine, ninde uri butsinde amatora? Ninde perezida wa Uganda nk'umuhanuzi? Niho nta mpamvu nari mvuze ngo ngiye guca urubanza ndaramye. Ingingo ya kabiri tugiye kuvugaho, hano ndababwira perezida uzatsinda amatora ya rwose. Hama ingingo ya kabiri, ayefuse Sultani Makenga uhanganye na Felix Chilombo wa Kongo, iyi ntambara imaze igihe kirekire. Izi nyeshyamba zo mu mashyamba zikura hehe amafaranga aruta ya Kisasi? Amakuru ndayafite nayamenye, ndaza kuba kuko urumva mu busanzwe yo ni ingingo ya kabiri ndiho. Kongo Kisasi, Kongo kwingana igafata amafaranga yose igahemba igisoda cy'u Burundi, igahemba EAC, igahemba Angola, ikagura ibikoresho byose, ariko bikaba ipfabusa kuri M23. M23 wibajije nibajije ikura hehe amafaranga yo gushyira mu bintu byabo kugira ngo itsinde igihugu, itsinde n'amahanga? Iyo ni ingingo ya kabiri. Ingingo ya gatatu, perezida w'u Burundi ngo yatanze umunota umwe wo kwibuka baguye ku rugamba mu ijambo risoza umwaka, ariko abagore bapfushije abagabo babo, imiryango yabuze ababo. Mu Burundi yateje akajagari kuko bimwe uburenganzira bwo kugandara cyangwa gushyingura mu cyubahiro ababo. Aba basirikare batorotse igisoda b'Abarundi, abantu babo batangiye nanone guteza isaga mu Burundi, bavuga ngo abantu bacu mwarungitse ku rugamba barihe, ni mu baduhe niba barapfuye cyangwa mu bahige tubishyingurire. Kandi koko birumvikana. Iyo ni ingingo nayo ndi bugarukeho. Kandi nanone ikindi nanone hano, Amerika yatangije intambara muri Venezuela. Ubwo ni muri Amerika y'Epfo. Amerika itangije intambara muri Iran. Amerika itangije intambara muri Cuba. Amerika itangije intambara muri Ukraine. Amerika iri mu ntambara zitutumba muri Palestine na Israel. Izi ntambara zose Amerika yishoyemo iri buzitsinde? Iyo ni ingingo ya gatatu. Zose rero n'ibindi tugiye kubigarukaho hano, tubiganira ko mbaha message yo mu munsi umwe cyangwa ibiri yo muri Uganda mu bizaba bimaze kuba. Twagiye turahera ku muntu witwa Bobi Wine wahoze ari umuhanzi, ariko subiye inyuma gato, hari ubuhanuzi maze iminsi mvuga ngo mu Bugande mugiye kubona n'akatabonwa, mugiye kureba n'akatarebwa. Ibyago bitegereje Ubugande nari nabivuze, ibyago bitegereje Tanzania nari nabivuze. Abakurikira Imbabazi TV 3, niyo mpamvu ngarutse buno rero. Ubu noneho byatogose, mwabonye ko na internet bayikuyeho, byabize sawa. Noneho rero nuza kwitegereza nanone urasanga Bobi Wine ni umuntu abantu babona nk'umukene, babona nk'udafite amafaranga, kuko politiki ya Museveni ngira ngo niwe muntu ushoboye gutobora, arigaragaza, ajya ahagaragara guhangana na Museveni. Abandi babigerageje bose, Museveni yarabatsinze cyangwa se yarabirengeje cyangwa yabarabyivu muri tekinike ziwe, yarabatsinze mu ijambo rimwe.
Bobi Wine niwe muntu mu Bugande navuga ngo ushoboye guhangana byeruye hasi no hejuru, kandi navuga ngo ibintu ari gukora ni amateka. Abagande bose rero bakunze Bobi Wine. Munsi y'imyaka 30 rwose Bobi Wine arakunzwe cyane ku rugezo rutigeze kubaho mu Bagande. Mu Bagande aho batangurira naho bahereza, Bobi Wine arakunzwe cyane. Sasa yabaye nk'uvugira abakene, nk'uhanga indirimbo z'abakene, kugaragaza ubuzima bubi, kugaragaza ibyo leta yakabaye ikemura. Kandi sinibaza n'impamvu namwe mwiyumve mufite amareta atandukanye, nanjye ndayifite. Ubundi ntabwo abahanzi bakwiye kuririmba ibibazo leta yakabaye ikemura. Perezida w'umunyabwenge abikemura kare, bitarajya mu bahanzi, bitarajya mu matamatama, no kugira ngo abaturage bafate icyemezo cyangwa se umwanzuro wo kugukuraho binyuze mu myigaragambyo cyangwa no mu kindi kintu icyo ari cyo cyose, biba bivuze ko warangaye. Ubundi perezida akemura ibibazo hakiri imbere, hakiri kare. Imana ifasha abantu cyane. Perezida w'Ubuganda agatsindwa, ubwo mwitegure ko Kenya irabitsinzwe, u Rwanda ruba rutsinzwe cyane rwose, birakururana biri kumwe. Burundi bugatsindwa, Tanzania iratsindwa, Kongo itsindwe, kabisa ibintu bibe fresh. Kuko buriya bwami bw'Ubugande bwashyizweho na Amerika n'Ubwongereza, kandi Museveni ahabwa inshingano z'uko agomba kuba umusirikare ugomba aka gace kugaha Abanyamerika. Yaragerageje uko yashoboye, comekamo Kenya iyo yari isanzwemo gake ariko ijyamo cyane, comekamo u Rwanda, comekamo Salva Kiir, Sudani y'Epfo. Ubwo n'ubu bari muri negociation kwinjizamo Abarundi, kwinjizamo Kongo, ibintu nk'ibyo. Navuga rero ngo muri iyo ngendo ya Museveni hano ikarita yiwe, mugabo je mu buhanuzi natambukije nayo nababwiye ko Museveni ntabwo Imana mutoranyije nka perezida, agiye gusimburwa. Bobi Wine rero niwe perezida ubundi w'Ubugande, mubyanka mubyemera, shobora kwicwa, shobora gufungwa, shobora kugambanirwa, shobora kunyuruzwa, ibyakorwa byose, ariko ntabwo Museveni ntabwo ari butsinde aya matora. Mukuri kwiza, mu Kirundi cyiza, bashobora kuyiba bakavuza ingoma bati umwami arimye, ame, tukabisokoza uko byogoshe. Mugabo ntabwo Museveni yatsinda amatora kuri Bobi Wine. Ubyandike muri comment. Byumvikana rero ko niba atatsinda amatora, ubwo watsinze ni Bobi Wine. Watsinze ni Bobi Wine. Sasa kandi Bobi Wine ntabwo ari umuntu mubi, harimo abantu babyumva uko bakagira ngo ni umuntu mubi. Bobi Wine ntabwo ari umuntu mubi, n'umuntu mwiza ushobora no kuyobora igihugu muri discipline. Harimo Abarundi baba bafite ubwoba ngo bazahita birukanwa, Abanyarwanda bafite ubwoba ngo bazahita birukanwa. Yaje Bobi Wine ni umuntu ushobora kuyobora Ubugande mu ruhando mpuzamahanga. Ntabwo ari umukomedi, ntabwo ari umwibone, ahubwo ibintu byinshi mu Bugande nk'uko Imana yabivuze mu buhanuzi natambukije bizahinduka. Perezida w'Uganda Bobi Wine. Bobi Wine yubahwe, yemewe. Sasa abantu b'abafana ba Museveni ntimunyikome ngo munyitwareho umwikomo, kuri guca muziko ntigushye. Museveni atwaye imyaka irenga 40 arayiyingayinga. Ubu tuvugana rero Yoweri Museveni arashaka indi manda. Mwuka byaramwe tudahendanye ko afite abana bakuze, ko afite inshuti, ko afite abavandimwe, ari kurondera iki kindi yaba atarabona mu kurongora igihugu. Ashaka kuzana iki kindi hejuru y'imyaka 40 utwaye igihugu. Imana ntiyamurinze? Ese Imana ibyo yifuzaga gukora byose ntiyabikoze?
ubugande ntibwageze aho bwagombaga kugera. Ntabwo niyumvisha rero Museveni ikintu ari kugondoza Imana, ikintu yumva ari kurondera ku Mana kugira ngo imukorere ikitigeze imukorera. Ntacyo rero. Niyo mpamvu rero Imana yambwiye ngo Museveni manda ye yararangiye. Nabihanuye amatora batarayateganya, bakandida batarabivuga, nabivuze mu kwezi kwa 7 no kwa 6. Abantu bari kurambura amaso bakitegereza bakareba hariya, bari kureba aho abagabo babo baturuka bazananye muri Kongo cyangwa abakobwa babo cyangwa se imbonera kure zabo, ariko amaso yaheze mu kirere y'abarundi bategereje abana babo bava muri Kongo. Benshi bagiye bampa imitwaro yo gusengera abana babo bapoteye, bazimiye, babuze. Kubw'uru rugamba rwari ruhanganishije ma 20 muri Kongo, amaso yaheze mu kirere. Babaza leta ikabura igisubizo aho abarundi babo bari. Babaza ma 23, communication ni hasi no kumva ko mwavuganye baguca umutwe, ntabwo bishoboka. Uyu munsi wa none rero igitangaje gihari nuko Amerika iri no kubashuka, iri gushuka abarundi, abakongomani, ikabizeza ko, ikanababwira ko bizabarwanira igatsinda, ariko nukubeshya. Iyi ntambara zirenga 8 Amerika ihagurukije muri Cuba, iyo ntambara muzi ko yigeze ibaho ubuyongere ubura. Venezuela, iyo ntambara yo mu Burayi ubwo ni muri Amerika, iyo ntambara nayo ntiyari ikenewe. Muri Ukraine iyo ntambara nayo ntiyari ikenewe. Ubu batanguje indi muri Iran nayo ntiyari ikenewe. Muri Palestine bafite yindi. Muri Kongo uborega nibo bahanganye rwose, nibo bari guteza ibi byose. Muri Nigeria bafite yindi. Ibyo bintu byose Amerika yisutsemo umuntu. Amerika rero kandi ibi byose iri kugenda itituka. Yozi izi ko iri kugenda ngo yubaka ibintu ngo bihambaye bituma bayisingiza banayisenga, ariko iri kugenda itituka, isenyuka, iranduka, irangira cyane rwose. Rero mu karere k'ibiyaga bigari, muri Aziya no mu Burayi no muri Amerika no muri Afrika du Sud, navuga ngo ukuboko kwa Amerika kwaremereye abantu benshi. Amerika ibangamiye abantu benshi binuba Amerika, ariko navuga ngo ubu nibwo Imana yumvise kuniha no gutaka k'umutwaro Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakoreye abantu mu buryo bwinshi no mu buryo butandukanye. Buno rero reka mbwire giseke utegereje igisubizo kiva muri Amerika ntacyo uzigera ubona. Mbwira Burundi butegereje igisubizo kiva muri Amerika ntacyo muzigera mubona, ahubwo ingoma zanyu zigiye gutembagara mutegereje Amerika. Amerika ntikorana n'ibijuju, ntikorana n'ibigwari, ntikorana n'abasazi, ntikorana n'abantu batagira ibanga. Rero hano ubutumwa naha indongozi zitandukanye nazibwira ngo Amerika abantu bose bayisunze bayishinze kwizabaha igisubizo cyo guhagarika intambara no gutsinda intambara. Amerika rwose ntabwo ibyo bintu, iryo kosa ntigira ikora. Kandi Amerika igiye gutagaguza amafaranga mu ibyo bice byose, igatagaguza ingabo mu ibyo bice byose, igashyirayo diplomasi na politike mu izo nzira zose. Navuga ngo uyu mwaka 2026 Amerika Imana yari yavuze ibyago birayitegereje rwose, kandi irabyihamagariye inkubisiya cyane, irayitarukiriza cyane rwose. Kandi Amerika hano navuga ngo yinjiye mu murongo usa naho utukura wo gutsindwa no kuneshwa, kandi uburayi bwose bugahita busenyuka. Gutsindwa kwa Amerika, murebe ibihugu bizaba bitsinzwe, murebe gusenyuka kw'ibihugu bizahita bikurikira. Hano hari ikintu Amerika rero ikina nacyo,
ikavuga ngo izaguma yigaragura yikina yidigadiga uko ugomba n'uko ishaka, mbabwije ukuri Amerika hano iri kurira igiti itazarangiza, ahubwo igiye guhanantuka ikikubita hasi igasandara, kandi ntawe uzayiririra Amerika, ahubwo bazayitwenga. Igihe cyose Amerika yashoza intambara igatsindwa, abantu bose bazafeta, abandi bakora umunsi mukuru. Ma 23 rero nk'uko Kongo ibivuga n'u Burundi na raporo za ONU, niba u Rwanda ari rwo ruyiha inkunga, ubwo u Rwanda rufite ubukire n'ubutunzi buri ku rwego rwo hejuru cyane. Niba mwishyize hamwe mudashobora guhombya no gutsinda Ma 23 u Rwanda rwubahwe. Niba rero Sultani Makenga ari we wifitiye abaterankunga be mu ibanga, akagira aha akura naho yegeranyiriza mu ibanga, ariko agatsinda, nukuri kude chapeau, ubwo yaba afite bije nziza. Ikindi biboneka ko Ma 23 ifite organisation n'umurongo mwiza, ko itunga ryayo batarisahura cyangwa barisesagure. Ukurikije mu ntambara barwana, ubona ko nta musirikare wa Ma 23 utoroka kereka ufashwe. Nta musirikare wa Ma 23 wiba cyangwa ngo agira amarorerwa yariyo yose ugaragara. Bafite discipline, bafite umurongo, bafite inzira, bafiteho ibintu byo bitangurira naho birangirira. Kude chapeau rero. Bitihwe Uburundi bwagwanye muri Kongo butsindwa uruhenu, ndayishimiye akuramo kwankwa n'abene gihugu, ndetse CNDD-FDD itizamo umwijyane, ndetse igihugu gicikamo ibice, n'abasoda bacikamo ibice, umugambi ucikamo ibice, hahita havuka ibyitwa Samuragwa, hahita havuka ibyitwa Basokuru. Abari ku ruhande rw'umuhisi Pierre Nkurunziza batora Reverien nka perezida wabo, abari ku ruhande rwa Sebarundi uri ku mwanya wa perezida bamujya inyuma bahimba Basamuragwa, bashyiraho perezida wabo Evariste Ndayishimiye. Igisoda cyo Prima avuga ibye, Gaspard Baratuza akavuga ibye, umushikiranganje w'ububanyi n'amakungu uyu nguyu Bizimana nawe akavuga ibye. Mu nama cyangwa se mu birori cyangwa se mu minsi mikuru, imvugo zabo ziba umwanyuza hunda kanyuza, ntabwo bihura. None rero abasirikare benshi baguye muri Kongo, amaraso arahuma, yahumiye abarundi babigizemo uruhare, ntabwo bashyinguwe, abandi barazimiye, abandi barapoteye, abandi baratorotse, abandi bari mu mashyamba. Byatweje icyuka kibi cy'abakeneye ababo, kandi koko wibaza ufite umugabo akamara umwaka ataje, wabaza umurongo yatarihe ati nzahari, wabaza tese abo bari kumwe bari hati bamwe barahari abandi ntibahari. Amakuru atangwa mu buryo butandukanye mu nzira nyinshi, mu mpande nyinshi, ariko yose agaragaza ko hari ingabo zirenga 1000 zaburiwe irengero, hari izindi zigera muri 900 zakomeretse, hari izindi zigera muri 300 zabashije zo guhimba ibyangombwa by'ibihimbano ziracomoka zihunga igisoda. Abandi bo bari kujyanwa ku ngufu, abandi bari mu mpimba banze kujya kurwana. Ako kajagari kose kateye umwaka Sebarundi. Mu buhanuzi natambukije nababwiye ko Sebarundi uko yatsinzwe muri Kongo na hano ariko atsinzwe, kandi marayika ukumbanya marayika wica ko nawe atamubabariye. Mungira umusazi, ariko ntago ndi umusazi. Rero abarundi bari muri iyo situation yuko nta rutonde, nta murongo, nta organisation, nabo ntibazi bijya mbere, ntibazi ibiri kujya imbere cyangwa ibiri kujya inyuma, ntibazi iyo bava niyo bajya muri politike yabo, mu ndongozi zabo. Barahuzagurika, barababeshya, barabyitiranya, barabyongera, barabigabanya. Umwe ati bavuyeyo, undi ati bariyo, undi ati bazafunga, undi ati bazafungu. Donc abarundi bari mu rungabangabo, ariko ndabaremesheje kandi mbahumuriza
ibi nabyo bigiye gufata umurongo, bifate n'urutonde, bifate n'inzira. Mu kanya nk'isase mugiye kubona Imana ibiha umurongo, kuko hano muri Afurika nababwiye ko marayika aje kwimika no kwimura, kandi ari kugendagenda ariko atangiriye i Burundi. Ngira ngo nabwo wabyumvise rero, nako kajagari kari kwibonekeza mu gihugu cy'abaturanyi mu majyepfo y'u Rwanda. Niyo nzira y'umusaraba abantu bafite amaso. M23 AFC twigwaneho ikura hehe amafaranga ishora mu ntambara, igahangana na Kongo, bije ya Kongo yose, igahangana n'u Burundi, bije y'u Burundi yose, y'igisoda cy'u Burundi, igahangana na South Africa, igahangana na Kenya, igahangana na Zimbabwe, igahangana na Malawi. Gisekeda amafaranga y'akabiyanga bipfira he? Iki ni ikintu abantu batagarutseho ariko gikomeye gihambaye. Koko iyi ntambara ishorwamo amafaranga menshi cyane. Niba abantu 9,000 special force basohora ngo basohoye special force, ayo ni amafaranga agaragara. Abantu bakarwanisha drone kamikazi ku rugamba, abantu bagafata igisagara, bagafata ikindi, bagafata ikindi, hakoreshejwe amafaranga. Ayo mafaranga 20 yakura hehe? Muri kometi uduhe uko byumva. Kongo igihugu kingana kuriya gishora amafaranga muri EAC, gishora amafaranga muri SADC, bose bahagurukira rimwe kurwanya 20, ariko barananirwa ku masasu, ku gipfusi, muri diplomasi, ahantu hose 20 yabananije. Ibi bintu bivuze iki? Bisobanuye iki? Eske M23 kugira ngo igire ubushobozi bw'amafaranga angano, ninde muntu yitera inkunga kuri uru rwego? Nayo yegeranyije, kuko Kongo imaze imyaka n'imyaka ibayeho isoresha, icukuza ibyo birombe, ikotorora buri kimwe cyose. Kubera iki iri gutsindwa Kongo? Kubera iki Kongo iri gutsindwa? Mukisobanurire. Ariko nubwo mbivuze uko muri kometi, ngenda kibasobanurira. Bivuze ko niba Gisekedi yaragerageje muri SADC hose, muri EAC hose, agashyiraho Burundi intambara bukayigira ubwayo, Burundi bukigiramo nka nyenebwo, bugashyiraho igisoda cyabo cyose. Mwibaze namwe, Burundi bwoherejeho 30,000, Kongo yoherejeho 1000 birenze nka 80. FDLR nibyo, Wazarenda 1000 birenze nka 30. SADC yari ifite 1000 birenze 30, bira bihugu byose byiteranyije. EAC yari ifite 1000 birenze 30. 23 kugira ngo itsinde iyo ntambara bigenda bite? Bishoboka bite? Biherereye ni ukuvuga ngo iyi ntambara Gisekedi nareba n'abarayitsindwa uruhenu, aho harimo n'ubuswa n'ubujiji, n'utagukubita yaba ari ikosa. Ahubwo niba izo mbaraga zose uzegeranya zikabiyanga, uzahunge cyangwa wiyahure, uzashakishe undi muvuno, ariko nta n'uzabona. Niba wahagurukana abami 32, umuntu akaza n'umwami umwe akagutsinda, ari u Burundi muhebe, kuko Tanzania yagiyeyo, si ubwa mbere igiyeyo. Uyu munsi wa none byibonekeje, bigaragaye ko Kongo yatsinzwe uruhenu n'abafatanyabikorwa bayo bose. Mana Nyagasani, ibintu bya politike ni akamaramaza. Ibintu bya politike ni akayobera abahinga cyane rwose. Nimwitegereza mukareba, mukihweza, nta gisubizo cy'ukuri gihari, ariko kandi kirahari.
mama 23 yavuze ko igiye kurwana intambara ya nyuma. Ubu higiye gusakirana na Tanzania byeruye, yongera igongane n'u Burundi byeruye. Ubwo intambara narabibabwiye kongera ibe mbisi ukuri kwame. Niba bimeze uko, hari gucurwa iki, hari gutegurwa iki, ni ibiki, ni amaki? Shuti bavandimwe ku Mbabazi TV gatatu, intambara iri mu ruhande rwa mama 23 n'igizayitsinda.